Алдар менән Зөһрә. Алтынсы бүлек. 32-нсе кис. Сибай һүҙен бөтөрҙө. Атайым Сибайҙы ла, Буранбайҙы ла етәкләп алып, беҙҙең аҡһаҡалдар, батырҙар менән таныштырып сыҡты ла, шатлығынан ни эшләргә лә белмәй, былай тип һүҙ башланы. Ҡәҙерле ҡунаҡтарым, һеҙ былай, алыҫ ерҙе яҡын итеп, килеп еткәс, минең алдар хаҡында электән үк уйлаған уйҙарымды тағы ла нығытыбыраҡ ҡуйҙығыҙ. Уның иҫ киткес батырлығы, көс-ҡеүәте беҙҙең бөтә халыҡҡа, ә минең үҙемә айырыуса ныҡ күрһәткән яҡшылыҡтың әжере лә яҡшылыҡ булһын тип, мин уға үҙемдең батыр ҡыҙымды бирергә булдым. Был ниәтемде инде мин йыйынға килгән бөтә аҡһаҡалдарға, батырҙарға, бөтә халыҡҡа белдерҙем, — тине. Унан алдарға өндәшеп: «Бар, улым, миңә ҡунаҡҡа килгән бөтә ырыуҙаштарыңды ла саҡыр», — тигәс, алдар атайымдан үҙҙәренең тирмәләрен беҙ уның менән ҡунаҡтар ҡаршылап торған теге түбәләс битендәге ағастар араһына ҡарарға ризалыҡ һораны. Атайым ризалыҡ биргәс, алдар артынан эйәргән уның бер төркөм ырыуҙаштары араһына мин дә ҡатышып киттем. Уларҙың бөтәһенең дә тип әйтерлек яңы ғына мыйыҡ сығып килгән, бер тиҫтер булыуҙары менән, бер иштән генә кейенеүҙәрен күреп, минең иҫем китте. Бөтәһе лә өҫтәренә кәрмәзин елән менән, баштарына ҡара көрән төлкө тиреһенән ҡойроҡло кәпәс кейеп алғайнылар. Һәр береһенең ҡорал-ҡыны шау көмөш менән генә биҙәлгәйне. Үҙҙәре батыр-һыбайлы булған һымаҡ, аттары ла беҙҙекеләрҙән ныҡ айырылып торған, шау арғымаҡ тоҡомонан ғына булғандыр, ахырыһы. Шундай батыр халыҡ ырыуына килен булып төшәһемә эстән генә һөйөнөп ҡуйҙым. Алдар уларҙың ҡайһыларына аттарынан төшөп, үҙе менән барырға, ҡайһыларына аттары менән дөйәләрен етәкләп, тирмәләр ҡуйылаһы ергә күтәрелергә ҡушты ла, тирмәләргә урын күрһәтеп, атайым эргәһенә китте. Ә мин ҡалғандар янына йүгереп килеп: «Әйҙәгеҙ, мин һеҙҙе алдар күрһәткән ергә алып барайым да, тирмәләрегеҙҙе ҡуйышайым», — тигәс, улар минең арттан ыңғайланылар. Мин түбәләс битендәге ағастар араһына менеп: «Алдарҙың тирмәһен бына ошонда ҡуйығыҙ, был урынды бик ярата ул», — тинем. Былар шунда уҡ дөйәләренең артмаҡтарын бушатып, тирмәләрен ҡорорға керештеләр. Уларҙың тирмәләре лә беҙҙекенән айырылып тора ине. Шунлыҡтан мин уларға булышып тормай, атайымдар эргәһенә төшөп киттем. Бөтә халыҡ икегә айырылып, миңә юл биреп тора ине. Атайым мин төшөүгә инде, ҡор уртаһына ултырып та алғайны. Уның уң яғынан үҙ ырыуҙаштары менән алдар урын алған, ә һул яғынан Иҙбай менән башҡа аҡһаҡалдар теҙелешеп ултырған. «Йә, атай, батыр ҡыҙыңа инде ни йомош ҡушаһың?» — тигәс, атайым миңә: «Атыңдан төш тә, бында кил, ҡыҙым», — тине. Мин атымдан һикереп төшөп, теҙгенемде эйәр ҡашына элдем дә атайым эргәһенә килдем, ә ул минең ҡулымдан алып: «Мин һине бөтә аҡһаҡалдар менән халыҡтың һүҙен әйтергә, үҙемдең дә фатихамды бирергә саҡырҙым. Һине, ҡыҙым, үҙенең дала яҡ халҡында ла, беҙҙең урман яҡ халҡында ла дан ҡаҙанған алдар батырға кәләш итеп бирәм», — тигәс, алдарҙың да ҡулынан алып: «Һиңә мин үҙ ҡыҙымдың яҙмышын тапшырам. Ул һинең һөйөклө кәләшең дә, бөтә батырлыҡтарыңа ышаныслы ярҙамсың да булһын, әйҙә. Хоҙай һеҙгә ризалығын биреп, олуғ пәйғәмбәребеҙ ярлыҡап торһон үҙегеҙҙе», — тине лә, ҡулдарыбыҙҙы бергә ҡаушырып, мине лә, алдарҙы ла ҡосаҡлап алды. Шунда инде мин, батыр ҡыҙҙан бисәгә әйләнеп, йөҙөмдө ҡулдарым менән ҡаплаған килеш, тубыҡтарыма сүгеп ултырҙым да үкһеп илап ебәрҙем. «Ҡуй, илама, ҡыҙым», — тип атайым арҡамдан һөйгән булды. «Тор ҙа, ана алдарҙың иптәштәре үҙең менән көс һынашып ҡарарға тейҙәр. Үҙеңдең алдар батырға торорлоҡ кәләш икәнлегеңде күрһәт. Батыр ҡыҙ исемен юҡҡа ғына йөрөтмәй икән тиһендәр», — тип ҡуйҙы. 33-34 кис. Атайымдың һүҙен йыҡмай, ҡоралымды сисеп ырғыттым да майҙанға сығып ултырҙым.
Атымды ситкә алып киттеләр. Минең менән көрәшергә сыҡҡандарҙың тәүгеһе еңмәксе булып маташып ҡарағайны ла, уның үҙен шунда уҡ ғәйрәт менән күтәреп алдым да ергә тәгәрәттем. Икенсеһен боттан алып бырғыттым, өсөнсөһөн баштан аша ташланым. Дүртенсеһе менән дә алышайым тип торғанда, алдар урынынан һикереп торҙо ла эргәмә килә һалып: «Шуныһы ла еткән, батыр ҡыҙ, башҡаса һиңә ҡаршы ҡуйырҙай батырҙарым ҡалманы, ә икебеҙ көрәшергә Итбай дуҫыбыҙ ҡушмай», — тине. «Улай булғас, ул үҙе сыҡһын», — тип үртәнеп ҡуйҙым мин. «Ә уға мин ҡушмайым», — тип ҡырт киҫте Алдар. Беҙҙең шулай әрепләшкәнде тыңлап торған атайым миңә: «Алдар раҫ һөйләй, ҡыҙым, шул еткән», — тип уның һүҙен ҡеүәтләп ҡуйҙы. «Бик теләһәң, ана мәргәнлектә һынашырһың». «Юҡ инде, эш уҡ атышыуға ҡалһа, минекеләрҙең береһе лә уның менән ярыша алмаҫ», — тип Алдар был бәхәскә сик ҡуйҙы. 35-нсе кис. Мин һеҙгә инде, ҡәҙерле ҡунаҡтарым, туйҙың нисек үткәнен тәфсирләп һөйләп тормайым. Былай ҙа һүҙем оҙаҡҡа китте. Туй ул ҡайҙа ла шул бер туйҙыр инде. Уны һөйләп һеҙгә әллә ни яңылыҡ әйтмәм. Иртәгәһенә көн төшкөлөккә еткәс, атайым Алдар менән мине йыйылған халыҡ алдына алып сыҡты ла, саҡырып килтергән муллаһы никах уҡып, шуның менән сәсебеҙ сәскәле бәйләнде. Шунан һуң ирем минең бөтә туған-тыумасаларыма, беҙҙең ырыу аҡһаҡалдарына бүләктәр биреп сыҡты. Хәтерем алдамаһа, Балтас ҡартҡа һеләүһен тун, улдарына эйәр өпсөнө менән берәр ат бирҙе буғай. Тик уҡ һаҙағы ғына юҡ ине. Ә беҙҙе ҡушырға ике арала өлтөрәп йөрөгән Итбай дуҫына димсе диңгеҙ кисерер тип, ҡәмәр билбаулы, терһәкле еңсәле, бик ныҡ йәүшән, башына көмөш көмбәҙле ҡорос төркәй, шуның өҫтәүенә ҡалъяны менән әҙеренә йәйә, уғы тулы һаҙаҡ бүләк итте. Тәҡүә Ҡошбайға алтын үлән үрнәге төшөрөп ҡайылған 2 аҡ елән, сәлләһенә фарсы ебәгенән һарауыс, ә улына эйәрле-йүгәнле бер ат тейҙе. Ҡыҫҡаһы, бер кемде лә бүләкһеҙ ҡалдырманы. Атайым менән әсәйемде инде бәрхәт тә ебәк менән күмде. Уларҙы, әйткәнемсә, нуғайҙарҙан йәнлек тиреһенә алмаштырып алалар икән. Быларҙан тыш, атайыма ҡайнатай тип, ҡыҙыл кәрмәзин елән менән фарсы ҡәмәре, ә Буранбикә әсәйемә көмөш ҡашмау ҙа сығарып бирҙе. Ә миңә инде мәрйен дә Фирүзә менән биҙәлгән, көмөш эйәр өпсөнлө, эйәр ҡашына әлеге мин айыу атып үлтергән, әҙернә менән уҡ һаҙағы эленгән, алдан нәҙер әйтеп ҡуйған толпарын килтереп тотторҙо ла: «Батыр кәләшкәйем, һинең ҡыйыулығың менән айбарлығың хаҡына мин һиңә ҡыҙ ҡырҡын әйберҙәрен бүләк итергә лә ҡыйманым. Улары ла етерлек һиңә, тик уларын һин миңә бер ул тапмай тороп кеймәүеңде теләр инем», — тине. Уның был һүҙҙәре мине ҡолаҡ остарына тиклем ҡыҙартһа ла, атайым менән башҡа ҡунаҡтарға бик оҡшап төштө. Көндөң икенсе яртыһын ҡунаҡтар ҡәҙимге уйын-көлкө, төрлө ярыштар менән үткәрҙеләр. Көрәш, аттан тартыш, уҡ атыш, ҡояш байып күҙ бәйләнгәнсе барҙы. Ә атайым менән Алдар ярышта еңеп сыҡҡандарға бүләкте бик йомарт өләштеләр. Аҡһаҡалдар ҡорондағы данлы ҡурайсылар Алдар менән мине маҡтап йырҙар сығарҙылар. Атайымдың йомартлығын күккә күтәреп маҡтанылар, ә һуңынан бөтә йыйын хәл алырға таралышты. Зөһрәнең был һүҙҙәренән һуң Йылҡыбай, мыйыҡ аҫтынан ғына көлөмһөрәп: «Шулай булмай ни, йән һөйгәнең Алдар менән һиңә лә ял кәрәк булғандыр инде», — тип ҡуйғас, Зөһрә бер аҙ хәтере ҡалғандай: «Ҡарт дуҫым була тороп, төрттөрмәй генә ултырһаң да булыр ине. Был бәхетле көндәр үтте лә китте инде, һағынып һөйләргә генә ҡалды. Хәҙер һөйөклө Алдарымдан ҡалғанға 15 йыл йәш ҡоям бит инде», — тип көрһөнөп ҡуя. Йылҡыбай ҙа һүҙгә ялындырып тормай Зөһрәне: «Бер михнәттең бер рәхәте булыр әле.
тип йыуатып ҡуйған була. Әҙәм балаһы ул йәшенә ҡарап тормай бит. Бер йәшлектә, бер ҡартлыҡта тигәндәй, олоғайғас та рәхәтен таба белә. Алдар менән йәш саҡта ҡыуанышһағыҙ, ә бына Аллабирҙе дуҫ менән ғүмер итеп, ҡартайған көнөгөҙҙә лә хилүәт-хилүәт көндәрегеҙ булыр әле. Бала сағағыҙ булмаған тәҡдирҙә лә күңел йыуатырға кем белә, ғәйеп булған улыңдың табылып ҡуйыуы бар. Һай, ундай бәхет яҙмағандыр инде. Юҡҡа өмөтләндермә лә. Иҫән булған булһа, 16 йыл буйына берәй хәбәр-хәтере булыр ине бит, тип һыҡранғас, Йылҡыбай йәнә: һуң үҙең бер ҡайҙа ла сығып йөрөмәгәс, һиңә лә килгән-киткән булмағас, уны ҡайҙан белмәк кәрәк, тип һүҙ башлауы була, Зөһрә уның һүҙен өҙөп: ярай инде, был хаҡта һүҙ ҡуйыртмайыҡ. Бик ялҡытып ташламаған булһам, хикәйәтемде һөйләп бөтөрәйем, ти. Бығаса һүҙгә ҡатышмай тып-тын ултырған Алабирҙе шул саҡ: юҡ, юҡ, хөрмәтле хужабикә, тип ҡысҡырып уҡ ебәрә. Мин мөкиббән китеп тыңлап ултырам әле бына. Ашамай-эсмәй, көнө-төнө тыңларға ла әҙермен. Улай булғас, тыңлап бөтөгөҙ әйҙә, тип Зөһрә һөйләүен дауам итә. 36-нсы кис. Туй шулай атайымдың ауылында ғына ла 3 көн буйы барҙы. Һуңынан ҡунаҡтар таралыша башлағас, һәр ырыуҙың оло кешеһе беҙҙе үҙенә саҡырып ҡайтып китте. Ирем үҙ иленә ҡайтырға ашыҡһа ла, Балтас менән Ҡошбай ише яҡындарыбыҙҙың һүҙен йыға алманы. Ә Итбайға 1-2 көнгә булһа ла, үҙе үк барып ҡайтырға ризалыҡ белдерҙе. Уларға барып, бик ныҡ ҡунаҡ булып, әллә ни саҡлы бүләктәр артмаҡлап, атайымдың йәйләүенә әйләнеп ҡайтҡас, юлға әҙерләнә башланыҡ. Һеҙҙән йәшереп тораһы юҡ, һөйөклө ҡунаҡтар, 20 йыл ғүмер иткән атай йортон ташлап китергә әҙерләнгән был көндәр миңә уғата ауыр тойолдо. Шул тиклем яратҡан ата-әсәм менән айырылышыуыбыҙҙы мин хатта күҙ алдына ла килтерә алмай инем. Шулай ҙа бер ай буйы өгөтләй, һөйләй торғас, Алдар мине ҡайһылай ҙа күндереп, беҙ инде ҡуҙғалып китер көндө лә билдәләп ҡуйҙыҡ. Мин һеҙгә атайым менән әсәйемдең минән ҡайһылай ауыр айырылышҡанын һөйләп тә килештерә алмайым. Улар мине алмаш-тилмәш ҡосаҡлап, һуңғы юлға оҙатҡандай йәш ҡойҙолар, бәхилләшеп бөтә алманылар. Дөрөҫтән дә был һуңғы юл булған икән шул. Алдарға иргә сығып, бергә йәшәп ҡалған ваҡыт эсендә улар ҙа беҙгә килә алманы, беҙ ҙә уларға барып өлгөрмәнек. Бары тик апайым менән еҙнәм генә килеп ҡайттылар. Атайым йортонан сығып киткән көндө әсәйем ҡулынан мин көскә генә ысҡына алдым. Алдар менән атҡа ултырып күҙҙән юғалғас ҡына иҫемә килгәндәй булдым. Алдарҙың иптәштәре менән беҙҙең ауылдың бер нисә егете артыбыҙҙан бирнәгә бирелгән аттарҙы ҡыуып килделәр. Улар араһында Алдар менән миңә бәйгегә тейгән ҡола бейәләр өйөрө менән өйөр айғыры ла бар ине. Мал-тыуар шулай бик күп булғас, Алдар килгән юлынан ҡайтмай, икенсе юл менән ҡайтырға булды. Ағиҙелдең туғай яҡ ярынан төшөп, үрләтеп барырға һөйләштек. Урман буйлатып барғансы, асыҡ даланан барыуҙы артығыраҡ күрҙек. Юлда Муйнаҡ йәйләүенә осрап ҡуйыу хәүефе булһа ла, Алдар менән бергә булғас, мин инде ҡурҡып торманым. Шулай итеп, диңгеҙҙәй йәйрәп ятҡан, ҡамыш менән уратып алынған Асылы күлен уңда ҡалдырып, юлға сыҡтык. Дим йылғаһын тамағына яҡын тәңгәленән генә аша сығып киттек. Ҡара һыулы өршәк буйына еткәс, өршәккә ҡойған татырлы үҙән тамағы эргәһенән генә аша сыҡтык. Юл буйынса йәнлек аулай-аулай килдек. Болан менән ҡоралай, беҙгә көтөүе менән осрап, шуларҙы атып ашаныҡ. Шулай килә торғас, Ашҡаҙар буйына ла яҡынлаштыҡ. Алдар менән мин алдан төшөп алғайныҡ, ә уның иптәштәре беҙҙән бер аҙ арттараҡ ҡалып, мал ҡыуып киләләр ине. Йылға буйына килеп еткәс, уң яҡ яр буйында ҙур бер йәйләү,
йәйләү тирәһендә йылҡы өйөрҙәре менән һыйыр малдары йөрөгәнен күреп ҡалдыҡ. Көтөүселәр беҙҙе күреп ҡалғас, кем булыуыбыҙҙы белергә теләп, сабып килеп тә еттеләр. Ирем үҙ исемен атап, ҡайтып килгәнебеҙҙе әйткәс, көтөүселәрҙең береһе: «Ә ҡайҙа булдың һуң?» тип һорай ҡуйҙы. «Урман яҡ халҡында ҡунаҡта булдым», тип яуапланы уға Алдар. «Һин әллә теге беҙҙең Муйнаҡ батырҙы еңгән Алдарҙың үҙеме?» тигән һорауға Ирем: «Эйе, нәҡ үҙе», тип Муйнаҡтың һынған ҡулы уңалыу-уңалмауын да һорап ҡуйҙы. «Һи, уның ҡулы уңалды. Ул һинең менән тағы бер алышып ҡарарға ярһып йөрөй әле. Әгәр ҙә бынан үткәнеңде белеп ҡалһа, хәҙер үк ҡаршы сығасаҡ», тине көтөүсе. «Әйҙә, рәхим итһен», тине быға ҡаршы Ирем. «Тик алышһаҡ, уның йәйләүендә түгел, ҡола-яланда ғына алышырбыҙ». Алдар һуңғы һүҙен әйтеп тә бөтмәне, көтөүселәр аттарын ҡайыра һалып, йәйләүҙәренә таба сабып сығып та киттеләр. Дөрөҫөн генә әйткәндә, һөйөклө ҡунаҡтарым, шул саҡ йөрәгем шыу итеп ҡалды. Был Алдарҙың көсөнә, ирлегенә ышанмағандан түгел, ҡара йөрәк Муйнаҡтың бер мәкерле уй уйлап ҡуйыуынан хафаланыу ине. Шуға ла мин, Иремде йылғаны был тәңгәлдән кисмәй, йылға тамағынараҡ төшөп сығырға ҡыҫтай башланым. Алдар шул саҡ миңә ҡарап алды ла, көлөмһөрәй биреп: «Эй, һөйөклө Зөһрәкәйем, батыр иргә сығыу менән, әллә һинең айбарлығың да көсөң дә бөттөмө?» тип ҡуйҙы. «Юҡ», тинем мин, «эргәмдә һин булғанда, ғәйрәтем минең икеләтә артыҡ, шулай ҙа бер мәкерлек ҡылыуы бар уның», тип шомланам. «Юҡҡа хафаланма, уның хәйләһенә ҡаршы беҙ ҙә берәй әмәлен табырбыҙ», тип кенә ҡуйҙы Алдар. Шул арала уның иптәштәре лә, минең арттан барған арсыйҙар ҙа килеп етте. Алдар яғынан 25, минең яҡтан 15 егет булып, бөтәһе ҡораллы инеләр. Алдар уларға көтөүселәр менән һөйләшкәнен, Муйнаҡтың үҙе менән тағы ла алышыр ниәт тотҡанын әйтте. Шунан: «Һеҙҙең менән, батыр дуҫ-иштәрем, мин Муйнаҡтың үҙенән генә түгел, уның 100 мәртәбә артыҡ Муйнаҡтарынан да ҡурҡмайым. Тик аң булығыҙ, бында бер мәкерле уй булыуы бар. Шуға күрә лә Зөһрә менән мин, үҙемдең дала бөркөттәрен алып, йылғаны аша сығып торайыҡ. Ә һеҙ, батыр арсыйҙар, йылғаның түбән яғынан малдарҙы алып сығып яҡында ғына көтөп торорһоғоҙ», тине. Алдар шул һүҙҙәрен әйткәс, беҙ йылғаны аша сыҡтыҡ та, йәйләүҙән 2 уҡ атымы ерҙәге тигеҙ туғайҙа туҡтап ҡалдыҡ. Шунда беҙ Муйнаҡ йәйләүендә йылҡы өйөрҙәрен ҡыуып килтереп, аттарын тотоп эйәрләгәндәрен күрҙек тә, быларҙың беҙҙе баҫышырға йыйынғандарын белдек. Һәр беребеҙ, ул-был була ҡалһа тип, әҙернә-йәйәләребеҙҙе әҙерләп, уҡ һаҙаҡтарыбыҙҙы асып ҡуйҙыҡ. Үҙебеҙҙең башлап баҫышырға уйламағанлыҡты белгертер өсөн, аттарыбыҙҙан төшөп, ергә ултырыша һалдыҡ. Шул арала аръяҡта ҡалған арсыйҙар ҙа, малдарҙы йылға аша сығарып, уларҙы бер ергә туплап, ни булырын көтә тора башланылар. Алдар уларға ҡарап: «Батырҙар», тип һөрәнләп ебәрҙе, «Муйнаҡтың ниәтен әле белмәйем, тик уның минең бер үҙем менән генә алышырға иткәнен ишетәм. Шулай булһа, һеҙ ҡуҙғалмай тороғоҙ, ярҙамға ташлана күрмәгеҙ. Әгәр улар ҡорал менән баҫышырға булһалар, мин һеҙгә үҙем ҡысҡырырмын», тине. 37-нсе кис. Алдар шулай арсыйҙар менән һөйләшеп бөтөүгә, Муйнаҡ йәйләүенән сығып, беҙҙең йоҫоҡҡа табан ыңғайлаған бик күп һыбайлылар төркөмөн күрҙек. Иң алдан бөтәһенән дә аша ҡарап торған Муйнаҡ үҙе төшөп алған. Ә уның эргәһенән саҡ ҡына ҡайтышыраҡ икенсе бер һыбайлы килә. Быларҙы күреү менән, беҙ аттарыбыҙға һикерешеп мендек. Беҙҙең янға 4 егете менән һунарҙаш дуҫым бай егет тә сабып килеп етте. Етте лә һөңгөһөн һелтәй-һелтәй: «Эй, батыр ҡатын, уҫал айыуҙар менән алышҡанда ла һынатмаған дуҫыңды һин бынау Муйнаҡтар менән генә алышмаҫлыҡ тип беләһеңме ни?» тип үпкә һүҙен әйтте. «Һис тә улай түгел, батыр бай егет.
тине уға ирем. Малдар янында ла кеше кәрәк булғанға ғына ҡалдырҙыҡ һеҙҙе унда. Әгәр бик сәмләнәһең икән, әйҙә, беҙҙең янда ҡал. Тик миңә үҙебеҙҙең ҡәрҙәш ырыу ҡанын бушҡа ҡойоу ғына йәл. Шулай ҙа ҡоралға мин үҙем башлап тотонмаясаҡмын. Кем башлай, Алла алдында шул яуап бирер. Шул арала Муйнаҡтар аттарын атлатып ҡына беҙҙең янға етеп тә киләләр ине. Тик бер ниндәй ҙә ҡорал-фәләндәрен күрмәгәс, беҙ аптырашта тороп ҡалдыҡ. Үҙебеҙсә был хәлде яҡшылыҡҡа юрап ҡуйҙыҡ. Улар ярты уҡ атымы ерҙән дә яҡыныраҡ килгәс, туҡтап ҡалдылар. Бөтәһенән дә айырылып торған Муйнаҡ менән тағы 3 кеше шунда, аттарынан төшөп, беҙгә табан атлап килә башлағас, алдар ҙа атынан төшә һалып, миңә лә, Буранбай менән Байегеткә лә төшөргә ҡушты ла, беҙ ҙә дүртәүләп Муйнаҡтарға ҡаршы атлап киттек. Бер нисә аҙым ҡалғас, алдар Муйнаҡтың да, иптәштәренең дә ҡоралһыҙ булыуын күреп, уҡ һаҙағын сисеп ырғытты. Уның артынса беҙ ҙә шулай иттек. Муйнаҡ үҙе башлап сәләм биргәс, беҙ ҙә уға сәләм менән яуап бирҙек. Алдар уға ҡул биреп эрегенә: «Дошманымды күрәмме, әллә ҡан ҡәрҙәшемдеме?» тип һорап ҡуйҙы. Муйнаҡ та шундай уҡ тәкәбберлек менән: «Әгәр дошманың булһам, мин һине ҡулда ҡоралым менән ҡаршылар инем. Һине юҡ итеү өсөн бер ниндәй әмәлдән дә тартынып тормаҫ инем», тип яуап бирҙе. «Тик минең һиндәй ҡашҡа батырға дуҫ ҡына булаһым килә. Мин һиңә теге ваҡыттағы янъялды баҫып ҡалыуың, минең маһайыуға сик ҡуйыуың өсөн рәхмәт кенә уҡыйым. Арҙаҡлы Ҡыҙырасҡа ҡаршы шундай тупаҫлыҡ күрһәтеүемә мин әле лә үкенеп бөтә алмайым. Ә хәҙер мин һине батыр ҡыҙ кәләшең менән ҡотлайым. Риза булһаң, күрешер ҙә инем». Муйнаҡ шунда миңә ҡул биреп, иҫәнлек-һаулыҡ һорашты ла: «Алдарға иргә сығыуың менән мин һине ырыҫлыға һанайым», тип ҡуйҙы. Мин шунда уның башҡа иптәштәре менән дә күрешеп сыҡтым. Йәшерен батырын түгел, ҡәҙерле туғанҡайҙарым. Муйнаҡтың былай алыштырып ҡуйғандай күрешеүенә мин эстән генә һөйөнөп бөтә алмай инем. Ә ул үҙенә бер ниндәй ҙә шик-шөбһә ҡалмаһын өсөн иремә: «Беҙ дуҫлашҡан ошо ерҙә мин һиңә, Алдар, һый-хөрмәт күрһәтергә теләйем», тине. Унан үҙенекеләргә боролоп, тотоп ҡуйылған 6 бейәһен тотоп килтерергә, ҡаҙан ҡула әҙерләргә, утын йыйырға ҡушты ла, Алдарға ҡарап: «Үҙеңдең ҡыр батырҙарыңа аттарынан төшөргә ҡуш, күрешәйек, һөйләшәйек. Ат кешнәшеп, әҙәм һөйләшеп таныша ти бит», тип ҡуйҙы. Был һүҙҙәрҙе ишетеп торған Сибай Аҡһаҡал атынан төшкәс, башҡалар ҙа аттарынан төшөп, Сибайҙы ҡәҙер-хөрмәт менән ҡаршылаған Муйнаҡ эргәһенә килеп, сәләм бирҙеләр. Шунан һуң һәр кем үҙ ҡорона ултырышып, Муйнаҡ менән уның тиң тоштары Алдар, Сибай, Буранбай, Байегет менән мине бер ҡорға алһалар, ҡалған беҙҙең яҡ менән Муйнаҡ яғыныҡылар үҙ-ара ҡатышып киттеләр. Һәр ҡайҙа ла турһыҡтарҙан ҡымыҙ ҡоя башланылар. Муйнаҡ Алдарға туҫтаҡ тултырып ҡымыҙ биргәс, Алдар йола буйынса уны хужаның үҙенә кире бирҙе. Муйнаҡ ҡымыҙҙы ауыҙ иткәс, йәнә Алдарға һондо. Алдар туҫтағын эскәс, башҡалар ҙа һемереп, 2-3 турһыҡ бушап та ҡалды. Алдар шунда Муйнаҡҡа ҡарап һүҙ башланы. 38-нсе кис. «Арҙаҡлы Муйнаҡ дуҫ», тине Алдар, «һинең йәйләүеңә килеп еткәс, мин һине былай дуҫтарса, бик яғымлы ҡаршылар тип, башыма ла килтермәгәйнем. Бер көтөүсең һинең беҙҙе үткәрмәҫеңде әйтеп, минән һинең алыш даулауыңды белдереп киткәйне. Шуға күрә лә һин мине яу ҡайтарырға әҙер торған килеш күрҙең. Ә хәҙер мин ни тип әйтергә лә аптырап ҡалдым. Әллә һин үҙ ниәтеңдән кире ҡайттың, әллә көтөүсе буш һүҙ генә әйтеп киттеме икән?» «Алдар батыр», тине быға ҡаршы Муйнаҡ, «минең көтөүсемдең һүҙендә лә дөрөҫлөк юҡ түгел.
Мин һине ысынлап та үткәреп ебәрмәҫкә тигән ниәтемдән ҡайтҡаным юҡ. Тик һин миндә дуҫтарса һый-хөрмәт күреп китергә тейешһең. Шулай уҡ һинең менән тағы бер алышып ҡарарға тигән ниәтемдән дә ҡайтҡаным юҡ. Тик мин ҡулға ҡорал тотоп түгел, ә үҙебеҙҙең дала уйындары менән алышырға ғына теләйем. Бер ҡабат ташлағас, мин инде башҡаса һинең менән көрәшеп тормайым. Уҡтан атышыу ҙа көслөк билдәһе түгел, таҫыллыҡ ҡына. Ә мин бына шуның икеһенең дә булыуын теләйем. Көс тә, таҫыллыҡ та бергә булһын. Бының өсөн беҙ аттан тартышып ҡарайыҡ булмаһа. Был ярышта икебеҙ генә булмаҫ өсөн, үҙебеҙҙең яҡтан беҙ дүртәүләп сығырбыҙ. Һин дә үҙ яғыңдан шунса иш һайлап ал. Алдар был шартҡа бик риза булып күнде. Ярышҡа ҡатнашырға минең менән Буранбайҙы, Байегетте һайлап алды. Ә Муйнаҡ үҙ яғынан ике туған ҡустыһы Көслөбайҙы һайланы. Был теге уның эргәһенән төшкән, буйға саҡ ҡына ҡыҫҡараҡ, яңы ғына мыйығы һыҙылып килгән 20 йәштәрҙәге егет ине. Өсөнсөһө атайымдың йыйынында мин һуңғы ҡабат алып бырғытҡан ерән һаҡаллы, киң яурынлы Аслай булып сыҡты. Дүртенсеһенең исеме Ҡотлогилде булып, бик таҫыллы Сая батыр булырға оҡшап тора ине. Бөтәбеҙҙең дә көс таҫыллығы яҡшыраҡ күренһен өсөн, һигеҙебеҙ ҙә бер юлы сыҡмай, икешәр-икешәр генә сығырға булдыҡ. Алдар менән Муйнаҡтан башҡа, ҡалған алтыбыҙ ҙа кемдең кем менән уҙаҡташ булырына йәрәбә ташлаштыҡ. Иң тәүҙә Байегет менән Ҡотлогилде, икенсе булып Аслай менән Буранбай, ә өсөнсөгә Көслөбай менән мин сығырға тейеш инек. Муйнаҡтың ҡустыһы менән алышырыма мин эстән генә һөйөнөп тә ҡуйҙым. Муйнаҡ уйынды һыйҙан һуң башларға иткәйне лә, Алдар менән Сибай иң элек ярышты үткәрергә кәңәш иткәс, Муйнаҡ та быға риза булды. Ярышыусыларға иркен булһын өсөн, ике яҡтың да кешеләре, беҙҙекеләр ҙә, Муйнаҡ яғыныҡылар ҙа, байтаҡ ҡына ара ҡалдырып, ике яҡҡа айырылышып торҙолар. Шунан Байегет, биленән ҡылысын ырғытып атына атланғас, Ҡотлогилде лә уныңса эшләне. Шунан икеһе лә билдәләнгән ергә барып еткәс, ҡул һелтәү менән үк беҙгә ҡарай елдерҙеләр. Беҙ уларҙың бер-береһен аттан алып ырғытырға тырышҡандарын күреп, икеһенең дә көстәре бер самалы икән тип торһаҡ, Алдар менән Муйнаҡ торған ергә сабып килеп еткәс тә, Байегет Ҡотлогилдене шундай көс таҫыллыҡ менән эйәренән йолҡоп алды ла ергә ырғытып ебәрҙе. Беҙҙең урман яғыныҡылар, ҡыуаныстарынан геү итеп ҡалғас, үҙ ырыуҙарында иң таҫыллыһы һаналған Ҡотлогилде оятынан үҙ яғыныҡылар араһына инеп йәшенде. Уларҙан һуң Алдарҙың ике туған ағаһы менән теге ерән һаҡал Аслай сыҡты. Уларҙың да көстәре бер тигеҙ һымаҡ ине. Бер-береһен эйәрҙән алырға күпме генә тырышып ҡараһалар ҙа, икеһе лә бирешмәйенсә, әле бер яҡҡа, әле икенсе яҡҡа сайҡалышып килделәр ҙә, килеп еткәс кенә Буранбайҙың аты абынып китте. Беҙ инде был еңелде икән тип торһаҡ, ул үҙе менән бергә Аслайҙы ла эйәренән шыпырып килтереп төшөрҙө. Баҡһаң, ул уның билбауынан ысҡындырмаҫлыҡ итеп тотоп алған икән. Был алышты күҙәтеп торған бөтә халыҡ, уларҙың икеһен дә маҡтап һөрәнләгәс, икеһен дә бер тигеҙ тип таптылар. Сират Көслөбай менән миңә килеп етте. Ул бик күркәм бер ерән бурыл атҡа менеп алғайны. Мин уның үҙе менән атына баштан-аяҡ күҙ йөрөтөп сыҡтым да, эйәренең айылдары бушаҡ тартылғанын күргәс, бөтәһенә лә ишетерлек итеп: «Батыр, айылдарыңды тарттыра төш, юҡһа яҫҡыш майҙа ҡолап ҡуйыуың бар», — тинем. Ул быға көлөмһөрәп кенә: «Айылдан ғына айырылмам», — тип ҡуйғас, мин сәмләнеп киттем дә, уның үҙен аяп тормаҫҡа булдым. Бер-беребеҙҙе яман ҡаты яҫҡышып сабып киткәс үк, мин уның ҡаршы тора алмаҫтай булыуын тойоп алдым да, Алдар менән Муйнаҡ ултырған ергә еткәс кенә, шундай ғәйрәт менән тартып ебәргәйнем, бының эйәре әйләнеп килеп сыҡты ла
Мин атымды ҡапыл һулға ҡайырып, үҙен ергә алып бәрҙем. Быны күреп торған Муйнаҡ: «Һай, батыр Зөһрә! Һин минекеләрҙе бында ла аттан ырғытаһың!» тип ҡысҡырып ебәрҙе. «Айылын тарттырып бәйләгән булһа, ҡустыңды, бәлки, ташлай ҙа алмаҫ инем. Әйткәнде тыңламаны бит!» тип ҡуйған булдым. «Юҡ, юҡ, ырыҫыбыҙ бөткән, күрәһең!» тип ҡуйҙы Муйнаҡ. Шунда бөтәһе лә, минең көсөм менән таҫырлығымды маҡтап, геү килештеләр. Эш хәҙер Алдар менән Муйнаҡтың үҙендә генә тороп ҡалды. Икеһе лә аттарына менеп алдылар былар. Менһәләр, Муйнаҡтың аты ла, үҙе лә Алдарҙан аша ҡарап торалар ине. Бында мин, ҙур тигеҙһеҙлек күреп, йөрәгем шыу итеп ҡалды. «Үҙегеҙ ҙә белеп тораһығыҙ», тип ҡуя Зөһрә шул саҡ ҡунаҡтарына. Атында бейегерәк ултырғанға үҙенән тәпәшерәк һыбайлыны алып ташлау әллә ни ҡыйын да түгел. Шуға ла мин, Алдарҙың еңеп сығырына өмөт тә итмәй, ҡотом осоп, уларҙан күҙемде лә алмай ҡарап торҙом. Муйнаҡ иремдең билбауынан, ә ул Муйнаҡтың яғаһынан эләктереп алғайны. Былар шулай бер-береһен яҫҡышып сабып килгәндә, эйәрҙәрендә ҡымшанмай ҙа ултырған һымаҡ инеләр. Тик Алдар үҙ көсө менән атының көсөн самалап алды ла, ҡапыл Муйнаҡты артҡа тартып, атын шып туҡтатҡайны, теге атының һыртына барып төштө лә, аты уның ауырлығынан ергә сүгеп, хужаһы ҡолап киткәс, Алдар тиҙ генә һикерә һалып, уны тотоп та алды. Алдарҙан аша ҡарап торған Әзмәүергә нисек кенә оят булмаһын, Муйнаҡ башын сайҡап: «Бындай уҡ көс-таҫыллыҡты һинән көтмәгәйнем», тип танмай булдыра алманы. Унан Алдарҙы ҡосаҡлап алып, беренселекте уға биргәнен әйтте. 39-нсы кис. Шул арала Муйнаҡҡа ит тә бешеп өлгөргәнен, инде табаҡтарға өләшеп тә һалынғанын килеп әйттеләр. Ул Алдар менән Байегеттең иптәштәрен бөтәһен дә табынға саҡырып, беҙҙең малдарҙы үҙ ауылының көтөүселәренә бағып торорға ҡушты. Беҙ шулай бөтәбеҙ ҙә табын әҙерләнгән урынға барырға ҡуҙғалғас, Алдар бер иптәшенең ҡолағына ниҙер әйтеп ҡуйҙы. Уның ни әйткәнен мин аңғармай ҙа ҡалдым. Табын урынына балаҫтар йәйелеп, алты мендәр ҙә һалып ҡуйылғайны. Муйнаҡ үҙе кейеҙ сергегә ултырып алғас, Алдарға уң яғынан, Сибайға һул яғынан урын күрһәтте лә, миңә таба боролоп: «Ә һинең урының, Зөһрә, бисә-сәсә араһында булырға кәрәк ине лә. Батыр исемен генә йөрөтмәй, батырҙарҙың батыры булғас, әйҙә беҙҙең менән табындаш бул. Ултыр ана Сибай эргәһенән», тип ҡуйҙы. Минең эргәмдән Буранбай, унан Байегет, унан беҙҙең башҡа егеттәр урын алдылар. Ә Муйнаҡтыҡылар ултырып та тормай, беҙҙе һыйлау менән генә мәшғүл булдылар. Көн дә инде кискә һарҡып, беҙ арыу уҡ асығып та алғас, һый бик үтемле булды. Ит ашап туйғас, ҡымыҙ турһыҡтарын да бушатып ҡына торҙоҡ. Шул саҡта ҡолағына Алдар ниҙер әйткән теге егет өҫтөнә аҫыл балаҫ та ябылған ат та етәкләп килтерҙе. Алдар уны күргәс, балаҫты асырға ҡушты. Аттың эйәр өпсөнө шау көмөштән генә булып, эйәр ҡашында әҙернәһе менән ҡалъян, уҡтары менән һаҙаҡ эленеп тора. Ҡалъяны ла, һаҙағы ла көмөш көмбәҙҙәр менән биҙәлгәйне. Ә эйәрҙең һул яғына оҙон, киң ҡылыс тағылған. Уң яғына 3 ботло ҡорос суҡмар бәйләп ҡуйылған. Шунан Алдар урынынан тороп: «Арҙаҡлы Муйнаҡ батыр, һый-хөрмәтең өсөн рәхмәт әйтеп, мин беҙҙең дуҫлыҡ төҫө итеп, һиңә ошо атты бүләк итер инем», тине. Был уҡ һаҙаҡты ла, ҡылысты ла мин бер бик көслө Нуғай батырынан йәне менән бергә алғайным. Ул беҙгә барымтаға килеп, әжәлен минең ҡулдан тапты. Ә был суҡмар Уралтау ҡаялары араһына оялаған яуыз пәриҙең ҡоралы булыр. Мин уны пәри менән алышып, йәнен йәһәннәмгә ебәргәс, мәмерйәһенән байтаҡ ҡына мосолманды ҡоллоҡтан ҡотҡарып алғайным. Бынан кире был ҡоралды
Һин үҙ ҡулыңда дошмандарыбыҙға үлем суҡмары итеп тот. Муйнаҡ алдарҙың был һүҙҙәренән телһеҙ ҡалып, бер атҡа, бер уның эйәр ҡоралына ҡарап, иҫе китеп ултырҙы. Ә алдар миңә лә, Буранбай менән Байегеткә лә: «Уҙаҡташтарығыҙға һеҙ ҙә үҙ бүләктәрегеҙҙе килтерегеҙ», тигәс, мин Байегеттең ҡолағына минең исемдән ниндәй бүләк килтерергә кәрәклекте әйттем. Ул Буранбай менән бергәләп беҙҙең шул арала ҡороп та өлгөргән тирмәләргә табан китеп тә барҙы. Шул саҡ Муйнаҡ иҫенә килеп: «Алдар!» тип иремә өндәште. «Һин айбарлы, ғәйрәтле батыр булыуың өҫтөнә, бик тә йомарт та икәнһең. Һинең бындай ҙур бүләгеңде мин беҙҙең дуҫлыҡ хаҡына ғына ҡабул итәм. Был дуҫлыҡ беҙҙән генә тороп ҡалмай, беҙҙең балаларҙың ғүмеренә лә етерлек булһын», тине лә, бүләк әҙернәне ҡулына алып, үҙенең бер иптәшенә, Мәрәйгә түбәтәй ҡуйырға ҡушып, уғын башағынаса тартып, атып та ебәрҙе. «Ҡайҙа? Дуҫымдың бүләге ҡайһылайыраҡ икән?» тип барып ҡараһа, уҡ түбәтәйҙең ҡап уртаһынан тишеп сыҡҡайны. Көслө булған икән Ноғай батыры, шулай ҙа үҙен юҡ иткән батырға етмәгән, тип Муйнаҡ башын сайҡап ҡуйҙы. Суҡмарҙы сисеп, бер-ике ҡабат һелтәп ҡарағас: «Был ҡорал да миңә ярайһы ғына икән», тип яҡында ғына ултырған йыуан бер имән төбөнә килтереп һуҡҡайны, төптән тик тапсыҡтары ғына тороп ҡалды. Шунан һуң Алдарға: «Күрҙеңме инде, Алдар дуҫҡай, миндә лә көс етерлек. Шулай ҙа һинең менән алышырға етеңкерәмәйерәк ҡалды шул», тигәс, Алдар менән ҡосаҡлашып алдылар ҙа йәнә ҡымыҙ эсергә ултырҙылар. Шул арала Буранбай менән Байегет тә килеп етте. Буранбай Аслайға кәрмәзин сапан, ебәк елән менән буҙ ала ат килтереп тотторҙо. Ә Байегет Ҡотлогилдегә көмөш йүгертелгән ҡылыс менән ҡара көрән төлкө бүрек бүләк итте. Ә мин атайым йыйынында бәйгелә сабышҡан теге буҙ толпарымды эйәр өпсөнө менән Көслөбайға бүләк иттем. Шуның өҫтәүенә фарсы ебәгенән бер төргәк тотторғас, Алдар минән: «Быныһы ни тағы?» тип һорағайны. Мин: «Быныһы көмөш ҡашмау», тинем. Уны мин арҙаҡлы Муйнаҡ дуҫыбыҙҙың кәләшенә бүләк итергә булдым. Муйнаҡ шул саҡ башын сайҡап: «Ай-вай-вай!» тип ҡысҡырып уҡ ебәрҙе. «Һин һуйып ҡаплағандай, ирең Алдарға оҡшағанһың икән дәһә. Ярай әле, миңә сыҡмай уға сығырға яҙған үҙеңә». Шунда мин Алдарға Муйнаҡтың кәләшен күрергә теләгәнемде әйткәс, беҙ яҡында ғына ятҡан Муйнаҡ йәйләүенә барып килергә булдыҡ. Бүләк аттарҙы етәкләп, бөтәһе лә беҙҙең арттан ыңғайланы. Муйнаҡтың тирмәһе бөтәһенән дә ҙурыраҡ булып, тирмә эсе таҙа, йыйнаҡ ҡына ине. Бисәһе йәп-йәш булыуы өҫтөнә, төҫкә башҡа ла арыу ғына булып сыҡты. Миңә лә, башҡа ҡунаҡтарҙы ла ултырырға ҡыҫтап, беҙҙең күңелде күрергә өлтөрәп торған булды. Беҙ бер аҙ ултырып, бер-ике туҫтаҡ ҡымыҙ эсеп, иртәгеһенә Муйнаҡты бисәһе менән бергә үҙ тирмәбеҙгә саҡырғас, Алдар Муйнаҡ менән хушлашҡан арала, мин дә уның кәләшенән беҙгә башҡа бисәләрҙе лә алып килеүен һораным. 40-нсы кис. Үҙебеҙҙең тирмәләр янына әйләнеп ҡайтҡас, Алдар, ҡунаҡ ашы ҡара ҡаршы тип, иртәгеһе йыйынға таңдан уҡ 8 бейәне тотоп һуйырға ҡушты. Бисә сәсәне ҡунаҡ итергә мин ҡыҙ-ҡырҡын кейемендә буласағымды әйткәс, Алдар ҙа быға риза булды. Иртәгеһен таң һарыһынан тороп, дөйәләрҙең артмыҡтарынан балаҫтарҙы сисеп алдыҡ та тирмәләр алдына йәйеп һалдыҡ. Шул арала юлдаштарыбыҙ ит әҙерләй торҙолар. Үҙебеҙ менән ҡымыҙ алмағас, һаба-һама ҡымыҙын беҙгә Муйнаҡ ебәрҙе. Шуның өҫтәүенә ул иремә, Алдар риза булһа, бәйгегә аттар алып килеп, бәйгеләрен үҙе ҡуясағын да әйттереп ебәргәйне. Алдар быға риза булып, үҙенең дә бер нисә атын сабыштырасағын әйтте. Күп тә үтмәй, бейеп торған атҡа атланған 15 кешеһе менән Көслөбай ҙа килеп етте. Ул үҙе мин бүләк иткән
Аҡбуҙ атҡа атланып алғайны. Беҙҙең яҡтан бәйгегә Байегет менән Алдарҙың 4 ҡыр батыры ҡатнашырға булды. Муйнаҡтың ҡустыһы Көслөбай уларҙы төш етеүгә сабып килеп өлгөрөрбөҙ тип, алдан билдәләп ҡуйған бәйге башланаһы урман ыҙанына табан алып китте. Бәйгеселәрҙе оҙатҡас, күп тә тормай, үҙ ауылының аҡһаҡалдары, йәш елкенсәктәре менән бергә Муйнаҡ та килеп етте. Ирем уларҙы ҡаршы алып, йәйеп ҡуйған балаҫтарға ултыртҡан арала, мин дә Муйнаҡ кәләше менән килгән бисәләрҙе ҡаршылап, уларҙы тирмә эсенә алып индем. Муйнаҡ мине ҡыҙ ҡырҡын кейемендә күреп, иремә: «Ҡыр батыр Алдар, кәләшең һинең батырҙар араһында иң батыры, ҡатындар араһында иң матуры икән», тип әйтмәйенсә сыҙай алманы. Ит-фәлән бешеп өлгөргәнсе, һыйҙы турһыҡтарҙан ҡымыҙ ҡойоп башлай торорға булдыҡ. Муйнаҡ шул арала кешеләренә атта сабышыусыларға бәйге ҡуя торорға ҡушты. Бөтәһе 9 бәйге билдәләнгәйне. Шуларҙың тәүге 2-һе генә иҫемдә ҡалған. Беренсе килгәнгә өйәр өпсөнө менән ат булһа, икенсеһенә тимер кейемдән һарайта ине. Ат сабыштырыусылар бәйгегә килеп еткәнсе, беҙҙең ҡыр батырҙарыбыҙ Муйнаҡтыҡылар менән көрәш тә башлап ебәрҙе. Мин бисә сәсәне ҡунаҡ итеп, тирмә эсендә ултырһам да, тыштан ишетелгән һөрән тауыштарынан көрәш барғанын белеп тора инем. Һеҙгә дөрөҫөн генә әйтәйем инде. Бисә сәсә менән сөркөлдәшеп ултырыуҙан бер толҡа тапмай, үҙем көрәшмәгән тәҡдирҙә лә көрәшселәрҙе һынап ултырғым килә ине. Ә бисә сәсә менән һөйләшергә һүҙ ҙә тапмай йөҙә бөттөм. Ат сабыштырыусыларҙың күҙгә күренеүе тураһында ҡысҡырышҡан тауыштарҙы ишетеү менән, мин шатлығымдан ҡунаҡтарыма ла ҡарап тормай, һикереп торҙом да тирмәнән сығып, кемдең алда килгәнен күҙәтә башланым. Башҡа һыбайлыларҙы әллә ҡайҙа ҡалдырып, иң алда минең Аҡбуҙ атым елеп килә ине. Унан һуң ҡола ат менгән һыбайлы күренде. Тик байтаҡ ара булғанлыҡтан уның кем икәнлеген дә тоҫмаллай алманым. Уның артынса уҡ өсөнсөһө килеп сыҡты. Шул арала Көслөбай инде, бәйгеһенә килеп тә етеп, бәйгеһен алып, атынан һикереп тә төштө. Ә өсөнсө һыбайлы икенсеһен ҡыуып етеп, аттары ҡолаҡҡа ҡолаҡ терәп саба башлағас, уларҙың береһе Байегет, икенсеһе Ҡотлогилде икәнен танып алдым. Ярты уҡ атымы ер ҡалғас, Байегет алға атылып сыҡты. Уҙағын артта ҡалдырып, икенсе бәйгене эләктереп тә алды. Ә Ҡотлогилде өсөнсө бәйгене алып, Байегеткә: «Кисә һин мине аттан тартып хур итһәң, бөгөн алдан сығып хур иттең», тип үпкәләп тә ҡуйҙы. Ҡалған 6 бәйгенең икенсеһен беҙҙең ҡыр батырҙар, һуңғыһын Муйнаҡтыҡылар алды буғай. Һуңынан ирем миңә Муйнаҡтың да, башҡаларҙың да Аҡбуҙ толпарҙың алғырлығына иҫтәре китеп торғанын үҙе һөйләп бирҙе. Муйнаҡ хатта үҙ күҙҙәренә үҙе ышанмай, минең Аҡбуҙҙы ҡулдары менән һылап-һыйпап ҡарағас Алдарға: «Был атты минең ҡайҙалыр күргәнем бар бит. Хәтерем алдамаһа, был ат теге Ҡыҙырас йыйынында һинең атың менән бергә килде буғай. Тик ат өҫтөндә килгән егетен генә белмәй ҡалдым», тигән. Ирем уға ул егеттең кем булғанын әйтеп, серҙе асып биргәс, Муйнаҡ оторо иҫе китеп: «Шундай атын да бүләк итергә йәлләмәгәс, күрәһең, Зөһрә батырҙың бындай йүгеректәре аҙ түгелдер», тип ҡуйған. Бәйге бөтөүгә ит тә әҙер ине инде. Мин ҡыҙ ҡырҡындан ярҙам итешер кешем булмағас, ҡунаҡтарымды һыйлашырға Байегетте саҡырҙым. Ул тирмәгә ҙур бер табаҡ туралған ит алып инде лә, бисә сәсә янынан тиҙерәк тайыу яғын ҡараны. Мин үҙ ҡунаҡтарымды һыйлаған арала, Алдар ҙа үҙ ҡунаҡтарын ҡыҫтай-ҡыҫтай, бөтәһе лә ғарҡ булғансы ит ашап, ҡымыҙ эсеп, бик күңелле геүләшеп ултырҙылар. Һуңынан ир-ат урындарынан тороп, яҡында ғына йөрөгән беҙҙең йылҡы өйөрө менән һыйыр көтөүен ҡарап килгәнсе, мин тирмә тирәһендә уралдым. Улар әйләнеп килгәс, Алдар мине тирмәнән саҡырып сығарҙы ла:
Бына уҙағыңдың бүләген ҡабул итеп ал, тине. Ҡараһам, Көслөбай тирмә алдында ялы бәкәленә, ҡойроғо ергә етеп торған, оҙон тороҡло, ала-ҡола айғырының теҙгененән тотоп тора. Айғыры эргәһендә шундай уҡ ала-ҡола төҫтәге ҡолондары менән 6 бейәһе лә бар ине. Ә Муйнаҡ иремә буҙ айғыры менән шундай уҡ төҫтәге 12 бейәһен бүләк итеп: «Ҡыҙырас йәйләүендәге теге бәйгелә мине хур иткән толпарҙың тоҡомонан был малҡайҙар», — тине. Ирем Муйнаҡҡа рәхмәт белдерҙе. Мин дә Көслөбайға рәхмәт әйтеп: «Бер ат өсөн 7 ат бик күп булмаҫмы?» тигәйнем, Көслөбай ауыҙ асырға ла ирек ҡуймай: «Күп булыу түгел, аҙыраҡ әле», — тине. «Һин бүләк иткән бындай толпар беҙҙә генә түгел, бөтә тирә-яҡта булғаны юҡ, Зөһрә батыр. Етмәһә, атына күрә эйәре лә ни тора. Йыйындарҙа был эйәрҙән күҙ ҙә ала алмай торорҙар. Ә инде атыңдың алғырлығына һүҙ ҙә әйтеп тораһы юҡ, елдән дә етеҙерәк». Буранбай менән Байегет тә үҙ уҙаҡтарынан шундай уҡ бүләктәр алғас, бүләк аттарҙы ирем үҙ өйөрҙәребеҙгә илтеп ҡуйырға бойорҙо. Көн кискә һарҡып, ҡунаҡтар ҡайтырға йыйына башлағас, Муйнаҡ бисә-сәсәләр менән үҙ ауылдаштарына ҡайта торорға ҡушты ла үҙенең бер аҙға беҙҙә ҡаласағын әйтте. Ҡунаҡтар хушлашып ҡайтыу яғына ыңғайлағас, Муйнаҡ алдарҙың ҡулынан алып беҙҙең тирмәгә инде. Шунан былай тип һүҙ башланы. 41-нсе кис. «Алдар дуҫ», — тине ул, «һинең менән хушлашырҙан алда ҡайтасаҡ юлың хаҡында мин бер-ике ауыҙ һүҙ әйтергә булдым. Һиңә тик 2 генә юл бар. Береһе турараҡ, икенсеһе урауыраҡ. Тәүгеһе турараҡ булһа ла бик хәтәр юл. Гел генә тау-таш яғалап, ҡыҫыҡ та тарлауыҡтар аша үтә. Әгәр бер хәлгә юлыҡмай ғына барғанда, мал-тыуарың менән бер 10 көн тигәндә ҡайтып етерлек. Ағиҙелде ашҡаҙар тамағы тәңгәленән сығырға ла, күҙгә әллә ҡайҙан уҡ күренеп торған анау тауҙарҙы ғына артылаһы бар. Шулай ҙа был бик хәтәр юл. Берҙән үҙеңдең көс-ҡеүәтеңә, ир-егеттәреңдең айбарлығына ҡайһылай ғына ышанма, мал-тыуарыңа йыртҡыс януарҙар баҫышыуы бар. Урман да тау булғас, уларҙы ҡурсалап ҡалыуығыҙ ҙа бик икеле. Ярай, уларынан да ҡотолдоғоҙ ти. Әммә яманырағы бар шул. Унда һин кисеп сығасаҡ Ағиҙел башында мәмерйә һымағыраҡ тәрән бер тау ярығы бар. Ана шунда яман бер дейеү пәрейе йәшәй. Үҙенә ҡаршы сыҡҡан батырҙарҙы үлтереп бөтөп, йыуашыраҡтарҙы әсирлеккә алып, үҙенең мал-тыуарын көтөргә ҡуша. Ә бәғзе берен астан үлмәҫлек кенә аҙыҡ биреп, башҡа мәмерйәләрҙә бикләп тота икән. Белмәйем, минең бик көслө бер туғаным, Ҡарабай батыр, шуларҙың ҡайныһында зарығып яталыр инде, тип Муйнаҡ шул саҡ көрһөнөп ҡуйҙы. Ул да шулай үҙенең көсөнә, айбарлығына ышанып, ошо юл менән сығып киткәйне, әле булһа кире әйләнеп ҡайтҡаны юҡ. Бына 3-нсө йылға китте инде. Бер хәбәр хәтере булғаны юҡ, исмаһам. Улы Көслөбай уны эҙләп сығырға итһә лә, мин ебәрмәйенсә серәшеп киләм. Иң яманы шунда. Ул дейеү пәрейе беҙҙең диндәгеләрҙең бөтәһен дә ҡырып бөтөрөргә ҡәһәт иткән, ти. Шулай булғас, Алдар дуҫҡайым, мин һиңә был юл менән барырға кәңәш бирмәҫ инем. Үҙең генә түгел, бисәң менән дуҫ-иштәрең дә әллә ниндәй бәлә-ҡазаға тарығып ҡуйыуы бар. Урау булһа ла юл яҡшы тигәндәй, икенсе юл менән ҡайтыу хәйерлерәк булыр. Ул юл Ағиҙел буйлап үрҙәнерәк ята. Асыҡ ялан ере булғас, мал-тыуарығыҙҙы көтөп барырға ла уңайлыраҡ булыр. 3 көн тигәндә Түңгәк тау тураһына ла барып етерһегеҙ. Ә унан инде үҙегеҙҙең 7 ырыу ерҙәре башланып китә. Алдар Муйнаҡтың шулай һөйләп бөткәнен көтөп: «Яҡшы кәңәштәрең өсөн рәхмәт, дуҫҡайым. Тик
Бөтә 7 ырыуға батыр тигән даным сығып, ниндәй генә бәлә-ҡазаларға тарыһам да, мин үҙемә тура юлды һайларға тейешмен. Бигерәк тә пәрей золомонан интеккән үҙ мосолмандарымды ҡотҡарып ҡуйыу форсаты ла булғас, икенсе юлды һайлап тормам. Мин ул пәрей менән алышыуҙан ҡурҡмайым, тигәс, мин дә ауыҙ асып һүҙ ҡатып торманым. Ә Муйнаҡ һаман алдарҙы был юл менән китмәҫкә күндерергә тырышһа ла, уның ялбарыуҙары бушҡа ғына ине. Әйткән һүҙ атҡан уҡ, тип, алдар шундай туры юлдың барлығына бик ҡәнәғәт булып, Муйнаҡҡа рәхмәтен әйтте лә, уның менән дуҫтарса ҡосаҡлашып хушлашҡас, беҙ таңдан уҡ юлға сығырға булдыҡ.